Здравствуйте, уважаемые эксперты и участники конференции. Разрешите представить проект «Живые голоса». Данный проект работает с 2008 года. 2010 год был особенно значимым для нашей страны. Мы встретили 65-ю годовщину Великой Победы, 2020 год 75-й годовщины Великой Победы над фашизмом. Это время осмысления нового понимания того, что сделали для нас наши отцы и деды, воевавшие на фронтах Великой Отечественной войны, а также время активизации такого важного и нужного направления в молодежной политике, как гражданское и патриотическое воспитание молодежи. Данная тема актуальна, так как изучение биографии ветеранов воспитывая у детей, подростков и молодежи уважение отношение к истории Отечества, ветеранам войны и труженикам тыла военных лет, детей войны, ветераны боевых действий в Афганистане и Чечне, формирует у подрастающего поколения патриотические качества и чувство сопричастия к истории Отечества, ее вооруженных сил. Цель – увековечить ветеранов Жусаконского наследия Татинского улуса. Задача в-первых, работа с архивными материалами ветеранов Великой Отечественной войны, тыла, детей войны, ветераны боевых действий в Афганистане и Чечне. В-вторых, исследование материалов и сохранение цифрового формата. В-третьих, патриотическое воспитание молодежи. Великая Отечественная война помогла понять, что человек намного способен, пока он действует во имя Родины, во имя народа и не ради собственной славы. Героический поступок каждого человека во время Великой Отечественной войны важна для нас, молодежи, подрастающее поколение. Таким образом, увековечивание ветеранов нашего населения всегда останется в памяти их детей и в сердцах наших навек. Всего сохранено в DVD-формате «Великая Отечественная война 1», «Ветераны тыла 20», «Детей войны 12», «Ветераны боевых действий 3». Теперь вкратце посмотрим видео. Спасибо за внимание. Көрсө түспүтүм аспыкка биир ытык кырдьаҕастыы аргыйдык хааман кэлэн аттыбар олорон эргэ бэргэһэтин устан табаҕын сыйа тардан буруотун үөһэ унаардан олоҕун арыйбыта Сүгүрүйэбин эйиэхэ, эйиэхэ ытык кырдьаҕас, эн ааспыт сүдү олоххор, эн ыраас модун санааҕар махтанабын эйиэхэ, эйиэхэ ытык кырдьаҕас, эн сүбэҥ амаҥ миэхэҕэ мэлдьи сирдьит буолуоҕа. Ыарахан да күннэргэ өлөн охтон биэрбэт. 1924 сыллаахха атырдьах ыйын 19 күнүгэр былыргы уруккутунан Таатынскай нэһилиэгэр билигин билигинэн Дьохсоҕон нэһилиэгэр Таатта Улахан Сыгы диэн алааска төрөөбүтүм. Ол төрөөммүн төрөөн бараммын туохтуубун 30 ордугуна икки сыллаахха 30 сыллаах эбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы сылдьар Владимир Петрович Колотинскай. Үтүө күнү, Владимир Петрович. Хас биирдии уол кыра сылдьан саллаат офицер буолуоҕун баҕарар. Ону эн саныыр этиҥ дуу? Мин оҕо дьоммун билимнэммэтим. Аан бастаан хартыына баар этэ, «Прибыл на каникулы» диэн суворовец, ону наһаа сөбүлээн көрөр хартыынам этэ. Уонна ийэ дойдуну көмүскүүргэ диэн буолбатах, просто саллаат. Командир буоларга наһаа баҕарар этим. Оҕо сылдьаммын. Сэриилэһэ оонньуур этибит, онно командир буолаатар этим, ону улахан уолаттар буоланнар миигин улаханнык ону командир гымматтар этэ, наар үксүн саллаат оҥостоллор этэ. Афганистан сэриитэ хас сыллаахха буолбутай уонна хайдах саҕаламмытай? 1979 сыллаахха декабрь 15-тэн. Онно буоллаҕына, холобура, биһигини киллэрэллэригэр буоллаҕына туох диэн этэ. Першин-2 диэн саҥа ракеталары туруортаабыт айбыттара немец, эй, американецтар. Олору буоллаҕына бу Афганистаны ылан бараннар кинилэр ол хайа дуор туруордахтарына тугу оччолорго Казахстан бурдугунаан игинэн барытынан бу Советскай Союһу хааччыйар этэ. Ол ракеталары онно туруорбут буолулар диэн ол иһин бу биһиги уонна 1923 сыллаах Владимир Ленин диэн билэргэ привет Владимир Ленин военнай көмө диэн договор түһэрсибит этэ, ол договор быһыытынан Демократическай республикаҕа көмө, интернациональнай көмө диэн киирии буолбут. Биһиги бу Тааттабыттан хас киһи бартай? Тааттабыттан икки. Бу биһиги Дьохсоҕон орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ көлүөнэни хорсун хос эһээлэрбит бойобуой суолунан барарбытыгар эһиги биһиэхэ сүбэ-ама биэрэҕит. Онон биһиги киэн туттабыт. Улуу Кыайыы 74 сылынан эҕэрдэлиибит уонна эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу баҕарабыт. Эр дьоннор булулаатын. Ийэ дойдугар туһулаах дьоннор булун, ийэтин аҕатын хаан баҕарар көмүскэ үлэхэлигэр кытаатын. Уонна кэпсээбиккитин иһин махтал.